Земский доктор, зӕгъгӕ, программӕ ӕххӕст кӕнынц Цӕгат Ирыстоны. Йӕ фӕлгӕты 26 дохтыры сӕ куысты бынат раивтой республикӕйы хъӕутӕм. Ам программӕмӕ гӕсгӕ бакусдзысты фондз азы. Хацъӕты Алана сси уӕллаг бирӕгъзӕнджы дохтыр. Амбулаторийы ныридӕгӕн кусы цалдӕр мӕйы. Разы у йӕ ног бынатӕй ӕви нӕ, уый базыдта не сфӕлдыстадон къорд. Здравствуйте. Здрасте. Рассказывайте, что вас беспокоит, что болит, какие жалобы? Сӕумӕрайсомӕй фӕстӕмӕ дохтыр-терапевт Хацъӕты Алана лӕггад кӕны пациенттӕн. Алагиры районы рынчындонӕй кусынмӕ ацыд Уӕллаг Бирӕгъзӕнджы амбулаторимӕ. Программӕ «Земский доктор»-мӕ гӕсгӕ ныр ам фыдӕбон кӕны цалдӕр мӕйы. Куыд нын радзырдта, афтӕмӕй йӕ куысты бынат кӕй аивта, ууыл фӕсмон нӕ кӕны. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр ацы хъӕуы райгуырдтӕн, уымӕ гӕсгӕ мын ӕнцон у ам кусын, цӕрджытӕ мӕ зонгӕтӕ сты, фӕнды мӕ сӕ ныххуыс кӕнын. Хацъӕты Аланӕмӕ ацы дӕсныйады ис ӕртӕ азы. Хъӕуккаг дохтыр суӕвын йӕхи бафӕндыд. Уый тыххӕй курдиат балӕвӕрдта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕныны министрадмӕ. Ӕнтыстджынӕй ацыд конкурсы ӕвзарӕн къӕпхӕн. Фидарӕй йӕ зыдта, йӕ куысты мидӕг кӕй сарӕхсдзӕн, уый. Уӕдӕ йӕ ног бынатыл дӕр уайтагъд фӕцахуыр. Хацъӕты Аланӕ йӕхӕдӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын ӕппӕты ӕхсызгондӕр уыд пациентты зӕрдӕхӕлардзинад. Хъӕуы куысты иннӕ рӕттӕй уӕлдай пациентты нымӕц бирӕ нӕу. Уымӕ гӕсгӕ дӕм алчидӕр хионы цӕстӕй кӕсы. Поликлиникӕйы та афтӕ нӕу. Уым рынчынты нымӕц дзӕвгар фылдӕр у. Ам та иуылдӕр бинонты хуызӕн сты ӕмӕ афтӕмӕй кусын дӕр ӕнцондӕр у. Цалынмӕ хъӕуы дохтыр нӕ уыд, уӕдмӕ-иу бынӕттон цӕрджыты бахъуыд медицинон ӕххуыс агурӕг цӕуын Алагиры сӕйраг рынчындонмӕ. Фӕлмӕнзӕрдӕ ӕмӕ ӕххуысмӕ алкӕддӕр цӕттӕ. Афтӕ дзурынц сӕ ног дохтырӕй пациенттӕ. Сӕ фарсмӕ ӕрбалӕууы, улӕфӕн бонтӕ йын куы вӕййы, уӕддӕр. Ӕххуысмӕ йӕм ӕрбацӕуӕм, лӕмбынӕг ӕркӕсы пациентмӕ. Дохтыр кӕй фӕзынд нӕ хъӕуы, уый дӕр бирӕ аргъ у. Земский доктор, зӕгъгӕ, программӕмӕ гӕсгӕ Хацъӕты Аланы райста милуан сомы. Ныр фондз азы дӕргъы кусдзӕн хъӕуы. Уый у программӕйы ӕнӕмӕнг домӕн. Сӕйрагдӕр у проекты руаджы республикӕйы хъӕутӕм дохтырты ӕргом раздахын. Ацы аз Земский докторы архайы дыууын ӕхсӕз медицинон кусӕджы. Уазиты Зӕлинӕ, Гӕтӕгты Сабинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.